apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, kemarinan Aye ketemu sama ondel-ondel lagi dibopong-bopong sama anak-anak bocil. Nah loh, mau pada dibawa kemana tuh ondel-ondel ya? Kalau diculik rasanya kagak mungkin. Nyoal teman-teman, kita lihat aja nih videonya. Teman-teman, ada ondel-ondel nih lagi digotong-gotong teman-teman. Hah? Mau kemana ya kira-kira ya teman-teman ya? Ya ditemenin Bang Kalif nih. Bang Kalif, Bruh. Tuh ondel-ondel pada mau kemana tuh ya? Tuh, digotong-gotong ya. Iya nih. Aduh, diculik apa ya? Tuh, mau kemana itu Bang Kalif? Kita ikutin ya. Loh, yang satu lagi kemana Bang Kalif? Diculik apa ya? Hah? Ketinggalan. Bagaimana urusannya ketinggalan? Lah itu dia tuh. Si Engkong emang jalannya lame. Iya, si Engkong jalannya lame, udah tua kali ya. Tuh dia itu. Waduh, bagaimana? Capek kayaknya dia. Ya, oh, no, lihat tuh diangkat-angkat ya. Tuh. Makin kita udah makin cepet dia larinya. Iya loh, iya loh. Lompat pagar, iya loh. Iya loh. Iya loh. Iya loh. Cil. Mau dibawa kemana itu saudara Aye? Hei. Aduh, Aye dikacangin. Jangan macem-macem ya. Aye dipakai dikacangin, suwek bener dah ah, ile. Dah Cil. Ngirain Aye mau dibawa kemana nih ondel-ondel? Kagak taunya cuma pengen ngaso di bawah pohon sini doang. Aduh, udah ngikutin jauh-jauh Cil. Aye capek ah. Dah, ayo pulang aja.